rastar torfóttun zodi ce añárar endilla baki Rohingya báiyain zodi ce loizaibálla erada táke óile, te incállah onora hótahót añár lombor uwá di faribán, añár lombor óilde 01. Assalamu alaikum. Aijja 5 tarík, 5 mac, 2024. Aijja aigílam ói onorár muúntun kissú Ruáingar hóbor loiyóre. Iyóntun ei 10-15 din lóti zennen ei Mondur elakar mazé Mog bagir zulúm ókkol solér, Mog bagir loiyóre añárar freedom fighter ókkol loiyóre larái ókkol solér, inor babote onorár muúntun kissú discuss goríyum. Tóile zennen Feramfuru asé, Feramfuru zodde Haindafara hoódde, Abujjafara, tará hé fara hínor mazé kissú añárar báiyaindór bolbola asé, eré bútore giyói de háilla añárar uggúa bái cóhid óiye de héndilla hóbor faa giyé, uggúa añárar báiye personal di aiccé añáre ekkán fotó. Ebbe uá ARSA tonzimor bái hénkoitó sar, toi héçe cóhid óiye bóle, toi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hás gorí beggúne dua goríba. Yián cúrur message, yá hoiyúm de tará larái gorédde hondilla system loi larái gorér onorá só. Zendilla naki yalar ei 2017 mazé zenin añárar dec báñga-báñgi óil, ar Moge zulúm gorí gorí añáráre dec sára tos sára banaiyé, héndilla abar noiya gorí yá abar aiccé. Onorá social mediar maiddóme bicí dekódde táibo, añárar family ókkol, añárar báiyain ókkol, e farattú o farat zar, hé farattú e farat zar. Ó mor bazi ókkol, aijó añárar Ruáinga essúlluk ói no faré. Só Bangladecór kemor mazé e giyói de háillattún aijja foijjonto manúic ókkol tará juan juan fuain ókkol dóri dóri ek zagar mazé dola gorér. Dola gorér de kiyólla? Arkanor mazé dibolla, Arkan armire, Mog bagire. Ó mor bazi ókkol, honó tonzim ókkolor nam no loiyúm, honó tonzim ókkolor bonnai no goríyum. Tuñí uggúa añár bái, ze honó uggúa tonzim gorók, ze honó uggúa pablik ók, ze honó uggúa Ruáinga héen gorí añár báiyain, onorá aij foijjonto Mog loiyóre uggúa kene óito sór. Kissú kissú commander ókkolottún hotá uçí aiccé de añáráre Mog bagiye beimani gorí félaiye, Arkan armiye beimani gorí félaiye añárar loiyóre, añára tará loi ar uggúa no óiyum, añára yala beggún ettefak ettehad ói zaiyum boi, añára Arkanor mazé goliyum boi. Endilla kissú hotá fúnire bicí kúci lagíl mor báiyain. Tóile ehón kulahal mili dehá zadde no, óde óde Bangladecór refugee camp ottú manúic ókkol juan juan fuain ókkol dóri dóri mari mari óre dedde héndilla dehá zar. Ó mor bazi ókkol, kiyólla añárar koumunore engori zulúm gorí mari felor bazi ókkol, kissú kissú thiañlla bóli onoráre thiañ der, héanolla bóli onorá manúic dór. Onoráttu manúic diya foré engori Bangladecóttu ká diya foré. Dehá zadde Arkanottún endilla fottí familyttún, fottí farattún, fottí rekuattún héle manúic ókkol Mog bagi dóri dóri lizar gorédde onorá beggúne dehór. Tóile onorá larái goittó hala larái goríbolla doódde. Military loi larái goríbolla doódde. Militaryr mazé ehón zenin añárar muúntu, tarár muúntu diyé, iín ódde tuáñr ódde añár báiyain. Iín ódde zenin militaryr mazé ehón larái gorér, iín beggún Ruáingar fuain ókkol. Tóile Bútidongóttu háli giya 2000or uore zodi kiyé loiyé dé óile, añárar Monduttú yó 800-900 óiye dé óile, bade Ratidongóttu yó loilé fottí thon thonottú militaryr mazé añárar Ruáinga báiyain ókkol bicí luwa giyé tarár hañsé. Tóile ehón Mog bagi larái gorédde harár loi goilé óde óde añár ódde tuáñr báiyain loi Ruáinga loiyóre. Zodi ki tará Ruáinga loi larái gorédde óile añára Mog bagire manúic dónor mani óilde añára báiye báiye maramari diya bon. Ó mor bazi ókkol, onorá buzónot aijjó goi na, tuáñra zenná rak loiyóre accíla, rak kiyá zibon bór ki rakí diba de niki? Añár buzónot óilde onorá rakor uore aijjó ham híyan goródde. Mor bazi ókkol, honó tonzimor nam ókkol sáf gorí fuñsí félai, honó tonzimor nam no rakíyóre. Aññí ezzon Ruáinga, tuñí ezzon Ruáinga, añára beggún bái bái héngori át milaiyóre beggúne Arkanot zaiyóre nizor koumolla hoi, nizor azadilla hoiyóre ham goró na mor bazi ókkol. Kiyólla edún ocánti gorór? Aró bout báiyain de héndilla Bangladecór kemottu óite zaga ba zagattú héndilla farat zaibolla, decót zaibolla, larái goríbolla, héndilla bicí arzu tamanna gorédde yó héndilla asé. Baade areggúa báiyor ekkán kilip diyé, kilip gán ekkán gorí social media maiddóme fura koumoré fúnaito hoiyé. Baade yó ARSA tonzimor ze honó uggúa commander, ze honó uggúa manúic save gorí fare de manúic, héndilla manúicor hañsé zafán record tán diyé group or mazé. Tóile aññí añár video mazé aníyore e video, e record tán fúnai de, Onora faille añár video gán share gorí do, ze honó zagar mazé ARSA r commander ókkol táke dé, ARSA r commander ókkole fúni fare dé, héndilla zagar mazé. Ar e bái uattún beci azu lager, beci gairot lager, e nizor koumore, nizor koumore zulumottú basaibólla, ar e koumore zulum goré dé hín saibólla, bodola lobólla, beci azu goré zaibólla. Tóile añárar bái uaye hondilla dil cóñço gorí hotágun hoiyé, onora fúni só, hók bar sinno title cúndor gorí diyé, onora fúnile buzí faribá. Añí record tar fúnai, onora ekkán gorí record tar fúni só. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asón? Añára bála asón né? Ji, alhamdulillah. Acá gorír Allah subhanahu wa taala onora ze zennot asó, hár ek báiyore sóhi salamot raikké, incállah. Onorar dua borhote añí nize yó bála así. Ji, hás gorí inontu morador báiyain zun, añárar ARSA supporter báiyain asó, onorare ekkán añár torfóttu request, mor e clip gán hár ek zagar mazé onora share goríba buli acá gorí. Ze honó ARSA r boro leader otóba boro zimmadar átot mazé forafán gorí gorí diyon. Honotá hoitó sailé morador báiyain, añárar Arkanor zobinor mazé ehón beca beci hórtal ókkol soler. Ehón beca beci añárar freedom fighter, añárar Rohingya Salvation Army loiyóre, Mog loiyóre, ar ere Musolmanor bútore hodún, Rohingyar bútore hodún, asó Bormar hundú aidó tabbi ókkol asé dé, ín loiyóre milamil goríyore ARSA re maitto giyé dé, yiánor torfóttun beca beci nizor otonor mazé hórtal ókkol soler dé, yiánor obosta dehá zar ebong fúnai zar. Toi acá gorír honó ARSA r torfóttun zodi se añárar endilla baki Rohingya báiyain zodi se loizaibálla erada táke óile, toi incállah onora hotáhot añár lombor gua di faribán, añár lombor óilde 01967748893. Abar huazar morador báiyain, 01967748893. Ei nombor gua loi zugazug goille incállah añára mani uggúa bái zaibálla erada fakka fakki erada loiyóre boi táki, añára ehón geramor mazé así, incállah onora zodi se honó zimmadar báiyainde zodi se contact goron dé óile sóhi salamote zodi se añárar Arkanor zobinot fargarai di faribán dé óile, incállah añárar lombor loiyóre zugazug goille incállah añárare lot faiban, onora loiyóre añára dehá gorim. Ji morador báiyain, enontu añár forisogan diya no za, hás gorí onorattún biyadobi óile maf só. Sói, añár nam óilde Mastor Sadek, añáre Muhammod Sadek hoilé bekkúne sine. Toi añí óilam de Aikkafor. Toi Mastor Ziba Junaid accíl, Mastor Junaid tarár elakar. Tarfor baki añí táki Tamagi camp 4-or mazé, camp 4-ot eriya. Toi onora beggúne sinit faro, Mastor Sadek hoilé onora sinit faro. Toi añí uggúa onorar bái ódde motamoti añáttu mani añár mobail zibá accíl, ibá añzonor fore añáttu lombor beggún hári giyé, fé onorare request goillám añí. Toi honó uggúa sóhi Allar bonda táon dé óile añár lombor guare sóhi zimmadari goródde endilla uggúa maincór hañsé foóñsai diba buli añí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ji, mor bái, beca beci cúkuriya. One aros goijjé hísabe añí group or sáte lot fai. Tóile e record ta nai, fura koumor hañsé foóñsai di de. Onor moncagan Allaye zen naki fura gore, one zen zen niyot goijjó Allaye onore mujahid banaiyore kobul gorouk hoiyore, hás gori añár dilottú dua yó gori, baade yó one zenan musus acá goijjó, Allaye híyan fura gorouk. Añár báiyaindóre zenin ARSA tonzimor mazé zenin commander ókkol, leader ókkol asó, onora e báiware hámaka save goriba buli acá gora zar. Tóile ehón aiyé ódor mazé amottú e Bangladecór kempottú zenin añárar mozlum báiyaindóre, hóraf manúic ókkole dóri dóri Arkanor mazé dibolla tará plan ókkol goijjé Mog bagire. Hás gorí añár torfóttu onoráre aros gorá zadde, onorá mumkin endilla búl ókkol nogoijjó, yián doñr búl gorór onorá. Añár báiyainore tuáñra doriyat félai do fán gorí félai dódde. Tóile ítara bicí dhorot asé, ze nozabó tará mare endilla. Hás gorí añárálla fikír goródde, decór baáre ar bútore, zedún añárar murubbi ókkol asó, onora e mamalagánoré suk diba buli acá gora zar. Ar hítarar sáñte sáñte Bangladecór hókumote yó sáñt dedde yían dahá zar. Bangladecór hókumotor manúic óile óde óde AA loiyóre uggúa óiyore ham gorón. AA re hoddúr zaga der onora dekór, Bormáttu larái gorí zaiyóre Bangladecót zaiyóre tará tor óiyore amot tái larái gorí fare. Mog bagi, taráre bicí pawar di raikké Bangladecór hókumotor torfóttun. Yíanolla buli étara pawar bicí faiyé, ar añárar zenin tonzim goródde asé Bangladecóttu, tará yó étarare Bormár mazé Mog bagir manát dibolla giya gorí diya. Eén óile mor bái ain, onora zetará añárar Ruáingalla sói bafodde asó, onora e mamalagánoré suk diyóre, añárar báinoré át suk saiyóre dale diya no buli acá gora zar. Aijja añár video gán eddúr ma fúrai dilam. Video fúra foijjonto saiyó de yíanolla buli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.